Sí, señores, ahí lo estáis viendo, FPV en nuestro crawler. Nada, que me dio la manta a la cabeza, digo, ¿por qué no? Vamos a probarlo. Ya ahora veis la cámara, ¿no? Y este es el emisor del FPV, ¿vale? De 1500 milivatios. Este antiguamente lo usaban en el dron y llegaba hasta casi 2 kilómetros de señal. Espero que no defraude, vamos. Sí que es verdad que no es lo mismo volar en cielo que volar en tierra, porque en tierra lo que hacen las ondas es botar en el suelo y muchas veces no llega la señal por eso, porque no, en el suelo no suele ir bien. Espero que funcione. Ahora lo veremos todo, ¿vale? Bueno, para que os hagáis una idea lo que se ve, ¿vale? Estas gafas, lo bueno que tenía es que se desmontaban. Lo puedes ver así, ¿vale? Esto está genial, si lo quieres poner en el mando y todo esto, pues fíjate. Pero vamos, que no me lo voy a poner con las gafas, que mola más. ¡Al ataque! Grabando. Oye, por las vibraciones al final no parece afectar mucho al vehículo, oye. Ahora veis si me subo, que no creas que veo senderos. Lo estoy yendo casi por libre. Me imagino que es por aquí. Sí, por aquí. Ha crecido la hierba, macho, ya no me subo. No, pues oye, las vibraciones no son muy fuertes, ¿no? Bueno, voy a llamar a estarme llegando. Una rama. Bueno, por el momento no he perdido señal. Eso es bueno. No estoy muy lejos. Mira, tío del perro. Son esos, ¿no? Ahí va, vaya agujero. Ese no lo he visto. Continuamos. Ya estoy perdiendo todavía. Vamos a intentar darnos la pila una vuelta.
Bueno, pues bien, ¿no? Parece que al final los botes no nos afectan mucho. Ahora sí, hay que saber situarse, ¿eh? Esto es complicado. Yo pensaba que me iba a saber situar mejor, pero es difícil, ¿eh? El sendero no está marcado ya, ha crecido la hierba y uff. Pero bueno, más o menos me lo conozco. Me he perdido. No veo senderos por ningún lado. Sí. Pues a la aventura. Vamos a decir que esto está abajo. Ya voy. No, boca abajo no. Ahí. Venga, todo. Muy bien, todo va a ser complicado de manejar, ¿eh? Que me voy. Arriba. I don't wanna say I'm sorry, 'cause I know there's nothing wrong. Don't be afraid, there's no need to worry, 'cause my feelings for you are still strong. Hold me in your arms and never let me go. Hold me in your arms, 'cause I need you so. I can see it in your eyes. There's something you wanna tell me. See it Quiero in sí. your eyes. There's something that you hide from me. Is there a reason why? There's something
'cause I know there's nothing wrong. Don't be afraid, there's no need to worry, 'cause my feelings for you are still strong. Hold me in your arms. No me suena. Estamos justo encima. Hold me in your arms and never let me go. Hold me in your arms, 'cause I need you so. I can see it in your eyes. There is something you wanna tell me. See it in your eyes. There is something that you hide from me. Is there a reason why? There is something you wanna tell me. I see it in your eyes. There is something that you hide from me. Bueno, ahora vamos a hacer así. Voy a grabar el móvil, con el móvil la pantalla, para que veáis lo que se ve desde la pantalla, ¿vale? Y voy a guiarme a través del móvil, así que aquí los senderos están más marcados, espero no perderme. Vamos allá. ¡Ah! Menos mal. Me he perdido. Ahora sí, que ya me he situado. Ya sé por dónde coger la otra vereda. A ver qué tal se nos da ahora. Cualquiera que pase diga, mira, gilipollas es. Mientras que no se lleven el móvil y salgan corriendo. Vamos.
says joy, Vamos por aquí. grace. Yes. Put your hands together. Victory! Hallelujah! ¡Hola! Pues nada, aquí está nuestro amigo ya, de vuelta. Lleno de mierda, como siempre. Comentaros eso, la cámara esta que le he puesto yo es una mierda, ¿eh? O sea, realmente de las malas, malas, malas. Ya la habéis visto en el vídeo que pierde, se ve muy mal, o sea, fatal. Si le ponéis una buena Foxer, alguna de estas, eso se nota, o sea, posiblemente me la compre. Y comentaros eso, el emisor que sea potente, como este. Ya la habéis visto hasta dónde ha llegado más o menos. No sé yo si habrá llegado a 500 metros, realmente. Es que el problema es eso, que es que bota la señal en el suelo y no se ve bien por eso. En el cielo no pasa eso, porque como en el cielo no hay nada que entorpezca la señal, y aparte de eso, le he tenido que poner la antena hacia abajo, la pagoda, y eso pues peor todavía. Pero lo suyo es que fuera así, hacia arriba. Pero bueno, era la primera prueba, de momento no ha ido mal, y lo dicho, la cámara, una potente, una mejor, una Foxer, son cojonudas, y poco más. Espero que os haya gustado el vídeo, y la verdad es que a mí sí que me ha gustado, ¿eh? Deciros que si te conoces la zona y ves los senderos, o conoces más o menos los senderos, puedes pasártelo bien, pero para nada más. O sea, para rollo meterte en roca y demás, no, porque no ves lo que tienes abajo, entonces no. Pero así en plan darte un garbeo así por aquí, por las zonas que conoces y demás, pues mola. Vale, chiquetes. Venga, nos vemos. Adiós.